Herkese merhabalar. Magazin Haberi kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle buluşmaktan çok mutluyum. Bugün de sizlere yeni görüntüler, yeni paylaşımlar sunuyorum. Paylaşımlarım yeni bir diziyle ekranlara gelecek. Erkan Meriç'ten olacak. Vefa Sultan filminin başrolüne çekilen Erkan Meriç, Deli Ormanlı karakterini canlandıracak. Başrola çekilen Erkan Meriç'in partneri Yağmur Yüksel olacak. Başarılı isimlerden güzel görüntüler, yeni kareleri sizler için paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Benden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.